Y buenos días, me encuentro acá verificando este equipo marca LG. Como pueden observar, tiene una intermitencia en lo que es el panel principal y no me acata lo que es ninguna función para trabajar. Lo apago, la vuelvo a encender y me arroja el mismo problema. ¿Qué hacemos acá para solucionar? Se repara lo que es la tarjeta principal del equipo, ya que hay una mala comunicación en el sistema, y le hacemos una limpieza a lo que es el tema del panel de control para eliminar por completo el problema.